Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen tamassa. Inuusuttut marluk HIV-mik tunillatsissimasut paasineqarpoq, tassalu nappaat siaoraatipallassanngippata ilaatigut Facebookimi paasitsiniaanermut atorneqarsinnaasutut uani ilanngutassiami taaneqarpoq. Isumaqarpit taanna aqutsissatsialaasoq? Ullumikkut paasititsiniaanerit suut tamaasa atorlugit ingerlanneqartariaqarput, pissutigalugu HIV massakkut inuusuttut akornanni atugaanera ernumanartorujussuuvoq, ingammik klamydiamik gonorrhémik taavalu aamma peersitsisartut eqqarsaatigissagaanni amerlasoorujussuupput. Taamaammat HIV sukkasoorujussuarmik inuusuttut akornanni tunillaassinnaammat. Tamatta pisussaaffeqarpugut paasititsiniaqataanissatsinnut. Ingammik angajoqqaatut aamma. Facebooki aamma ilanngullugu. Facebooki aamma atorluarneqarsinnaasunut ilaavoq. Ullumikkut Naalakkersuisut immikkut suliniuteqarput, assersuutigiinnarlugu siullermik ingerlanneqarpoq meeqqat atuarfiini ataavartumik kinguaassiuutitigut nappaatit pillugit paasititsiniaanerit. Taakku ingerlanneqartuaannarput. Kisianni aamma peqqinnissaqarfiit ilaat ilinniarfinni ornigullutik paasititsiniaanerit ingerlattarpaat. Taamaammat peqqinnissaqarfiit tamaasa kaammattorpakka paasititsiniaanerit ilinniarfiit tikillugit aamma ingerlanneqassasut. Facebookimi atorneqassappat soorlu nutarterneqartuarnissaa tamanna pisariaqartussaassaaq, taava inuttalerneqartariaqassaaq, aa. Tassa ullumikkut Naalakkersuisut suliniutaat nutaat tassa oqaatigerusutakka ukuupput, reklamit assigiinngitsut bussit unittarfiini, ilinniarfinni, atuarfinni, atuakkanik atorniartarfinni nivigalertussaapput. Taassuma saniatigut aamma t-shirtit, usupuin atueqqusinermi oqariartuutillit timersortartut tusaamasut atulertussaavaat, politikerit napparsimavinnilu sulisut. Aamma usuupuut akeqanngitsut taxaniilissapput, akeqanngitsumik tigoriaannanngorlutik. Siullermi Nuummi, kisianni siuaruarnissaa taanna aamma sulissutigivarput. Tassa paasititsiniaanerit sukumiinerusut maannakkut aallunneqalissapput. Taamaappoq. Aamma siunnersuutigivara ilaatigut hotelini unnuisarfiit, sinittarfiit assigiinngitsut tamarmik aamma usuupuini peqalersinnaanerat. Soorunami akeqassaaq kisianni massakkut allaqqussinnaanngilagut kinguaassiuutitigut nappaatit ernumanarnera eqqarsaatigalugu. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut.